Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu, agi ka ninga ke Terepin Iban. Selamat betemu baru bala menyadi ba channel YouTube Anak Temuai. Begulai baru kitai ninga ke Terepin Iban ke betajuk Pengibun Kampung Remaung tu. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung iya aku ujung ke agi ba tusun ke 25. Tang sebedau nya anang ningat mah ngagai bala kitai ke baru datai baru sangkai ba channel YouTube tu subscribe au. Ukai ga aku mansal bala wai menyadi tang nya mah ke tanda kitai nyukung channel YouTube kitai Iban. Nya alai ngambi nama awak berengkah meh kitai ba kuta Perang Baling. Dara lalu digali ke Baling ba endur ke meruan. Gaya utai ba dalam kuta Perang Baling nya chukup manah sereta baka pendiau di rumah panjai. Ba dia meh Baling selalu diau ngenduh kediri ngelama tu. Kuta Perang Baling nya tadi chukup terit sereta tusah amat sereta tegap ga. Nya meh ngasuh bala munsuh enda ulih datai ari luar lebuh kemaya deka tama laban kuta perang baling tu enda meruan dijaga sereta dikemataka bala baling siang enggau malam. Dini neh jalai munsuh deka tama ngalahka baling enti baka nya. Sigi berunding dua tiga kali dulu nyema deka nyerang laban baling ika di dalam kuta perang iya nya. Nyau pulai baru ga kitai ngenang dara ke digali ke baling tadi. Baling majak nyinuk amat iya mereti ke dara Meretika tubuh dara ke dipegai lalu dipurus iya ari atas sampai ke baruh. Chukup jai mulah baling meh nya nadai ngembuan ati malu megai bini orang. Nyau nyinuk tudah baling ke megai tubuh dara bayam pemanah. Nadai iya kiruh ke orang di luar. Janji meh iya ulih puas ati bulih dara pia ku kenu ku jaku iya. Enda iya nemu bala iya benung alah di jamah bujang sebelah luar kuta perang iya. Bujang pen ngemai bala sida dara serumah tang enda ga sampal dibai iya semina orang ke dipilih eka orang ditemu endang sigi pugu iya menu sabung nya aja ke dibai bujang. Laban entua iya Panggau Meling pen enggau iya milih deh ngambi ke bisi ngambi sereta ngemai dara pulai. Orang ke bisi enggau bujang iya nya apai dara empu. Pia mega Nenang iya nya sapit tuai rumah sida di kampung Remaung iya nya sapit apai dara empu. Ribau ketuai ke nyaga pengelikun rumah panjai sida pia mega enggau tiga iku nembiak ke udah diandal sereta dipechaya ke. Sebedau bujang ngambi dara pulai, bujang berasai enda lantang sereta runding iya nyemaja ngenang jaku ke disebut Baling sebedau iya ke luput. Ba kerangan dipendai sida. Agi ingat kita bala menyadi enti kita nitih ke jalai cerpen tu nemu kita. Baling bisi bejaku nyebut madah diri deka naban ke dara. Nya meh jaku ke penudi dipadah ke Baling ke Bujang ti enda ulih dibuai iya ari runding iya. Deka Bujang ka bediri tubuh iya enda ulih ga angkat laban ke agi lemi tulang enda dapat angkat. Enda berasai deh. Neritik meh tudah ai mata bujang lebuh ke ingat ke semua utai sereta ngenat ke pemedis diri. Nama dara dikangau nadai menyaut. Dini enda majak irau tudah bujang meh nya. Dikangau kia ga entua iya. Iya nya apai dara nadai ga nyaut. Nyau rauh-rauh meh bujang tu tadi ngangau ke bala iya ke bilik. Nemu nya nadai siku ga sida sebilik di bilik ga dipeda iya. Au dipendai sida di kampung Remaung, indai dara enda meruan mengkang luput tegali ba kerangan. Ari penyau tengah hari ga meh nya, bedau mih indai dara tadi ngeleda. Orang nadai ga nurun nyauk tauka mandi dipendai sehari nya. Tang nasib amat ga apai dara tu tadi nemu ga iya nurun ngelawa pendai sida tengah hari nya. Kebuah pia laban iya tusah ati meda seduai menyanak lalu enda pulai ke rumah tak hari pagi nya. Diatu nya udah tengah hari. Datai apai dara dipendai sida. Dia dia tekenyit amat iya lebuh meda bini iya benung garing-garing ba kerangan. Nyau belanda-landa meh tudah tuai beguai-guai deka ngesah bini iya. Ditempik iya kuyu sereta digusak iya tubuh bini iya. Lalu enda ga ngeleda. Nyau enda liat dia tudah apai dara tadi, dia dia tadi lalu nyerauh. Lalu ngeraup. Ngambi ai ba tisi kerangan enda jauh ari endur bini ke gali enti tadi lalu di pesi iya ngena ai tudah mua bini iya. Dia deh indai dara perlu ngeleda lalu menchelak ke mata. Lebuh iya ke ngeleda enti tadi nama anak iya dara enda sigi disebut iya inggar amat nyawa indai dara lebuh ke ngangau ke nama dara. Laki iya tadi lalu guai-guai merening. Ngagai mua bini iya. Pia mega gini-gini ga sebelah nya, sebelah pendai iya. Nadai ga ne meda anak iya dara. Apai dara perlu nanya bini iya, kini ke penunga dara tak nadai dipeda agi dipendai sida nya dia tengah hari nya. Nama gaga nuan luput ba kerangan ditu deh wai. Ni anak tua dara nadai dipeda deh. Pia ku tanya. Apai dara ngagai bini iya. Baling! Baling! Iya nya ke udah naban ke anak tua duai. Kasiah tudah dara digaga baling baka nya. Chukup jai jaling baling nya wai. Nadai ga guna. Alai ne nuan madah ke bujang. Ambi iya nemu. Ambi pulai ne anak tua dara nya wai. Pia ku indai dara. Udah nya, iya pelalu nyabak lalu merap laki iya. Ninga jaku bini ke madah ke utai munyi nya, dia dapai dara lalu berumban-rumban belanda mulai diri ke rumah. Chukup pengelaju meh pai dara ke belanda meh nya. Tanah ke diindik iya nyau nadai dipeda bekau nya. Antu endar apai dara tu pia wai menyadi laban ke sigi ukai mensia dia. Batu kerangan penyau tekesai ga endur iya ngkechit. Ngagai tebing seberai laban iya mantai ke pemangah iya. Indai dara nitih aja dudi laban deka ngadu ke raga endur engkah gari ke udah dibasu dara pagi nya. Lalu enda abis meh dibasu lalu dibai pulai baru niki ke rumah. Nya alai bala menyadi Chepin Iban pengibun kampung Remaung kitai tu. Dilengka aku dulu nangka tu nganti aku ka nampung iya baru udah tu ila. Nama enda kini penyadi sida menyanak? Nama penyadi dara ke ditaban ke baling nya dah. Ulih ambi bujang enggau entua iya panggau meling kini. Nya alai enti aja meh menyadi au anang ningat subscribe channel youtube anak tumai tu ngambi kita enda tinggal pia mega nemu jalai cerpen tu sampai iya abis ila. Minta ampun. Enti sema nama orang ke bisi disebut bisi dipansa dalam cerpen tu bisi sebaka enggau nama kitai. Nya meh nya cerpen tu pia mega jalai iya semina digaga ditempa pia aja nadai nuju sapa-sapa endang nadai sangkup paut enggau sapa-sapa. Terima kasih ngagai bala kita ti endang suran ninga. Terima kasih mayuh-mayuh. Nya, udah habis. Datai baru ila anak semalam. Nusui ke kitai ensera Terpin Iban. Anang enda ingat subscribe kita nya ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.